Automasaje para la zona del masetero y temporal, es decir, esos pacientes que tienen bruxismo. Les decimos que se pongan los deditos encima del arco cigomático y se lleven las manos hacia arriba y hacia atrás, de 5 a 7 pases. ¿Vale? Luego colocamos los dedos debajo de los pómulos, hacia abajo, hacia el arco de la mandíbula, ¿vale? Repitiendo igual. Y por último, hacia atrás, desde el arco, hacia la oreja. ¡Y sonreímos!